nugui mankana narak Tripura haste ni tongmungra bomahai city smart city hine hinjakmani narak nugui mankana e oboni smart city je boram ganang ek biplop kumar samani kok to smart city banangnai aguli hai thai rongna hini hinjakmani obono thini kisisa srapsa wati femana yagulo joton limoi thangja gari dugan part joton narak nugui mankana Ni boma hai ma tongja khana norogo ma ke riska chalna belai de kostok na busu jara khoi khote yong khana ron dugan pat rok mani khini rok acha yang nai hoti nini kami bo jaga wa Anandnagar oro khe tamni bagai nung oro phaimani riska chalo bar nawi jisalo ama ke wati roga riska chal khai nini riska malingna rinani kuno puti pusok ingga obono tuye nung tamo kok sanamusu Ni sini mungkin, ni bung tamo. Da Burma.